aasta südamlikum päev. Tuli ka Full Security kogu oma meeskonnaga, võttes kaasa pere, kaasates Alekoki ja kaasates minu unistusse päev Tartusse Raekoja platsile jõulurahu välja kuulutamisele, et inimestele soovida turvalise jõule, jagades neid helkurit ja piparkooke, lõgi, teed. Kõik seda me teeme sellepärast, et tuua natukene annetusi minu unistusse päev MTÜ-le, kes siis saadud raha eest saavad mõnele haigele lapsele korraldada siis tema unistusse päeva.